Ja čitam ze 103. psalma, prěnju hač do 8. štučki. Chwal toho Knjeza, moja duša, a štož we mni je, jeho swjate mjeno. Chwal toho Knjeza, moja duša, a njezapomń jeho dobrotow, kotryž tebi wšitke twoje hrěchi wodawa a zahoji wšitke twoje chorosće, kotryž twoje žiwjenje wot skaženja wumóže, kotryž tebje krunuje z nadu a ze smilnosću, kotryž twój hród zwjeseli, zo ty so wospjet wotmłodźiš jako hodlje. Tón Knjez čini prawdosć a sud wšitkim, kotři křiwdu ćerpja, kotři křiwdu ćerpja. Wón je swoje puće Mójzasej zjewił, dźěćom Israelskim swoje skutki. Smilny a nadny je tón Knjez, sćerpliwy a wot wulkeje dobroty.